Europanga tähe kasutustsükkel. Euroopa Keskpank ja euroala riikide keskpangad otsustavad, kui palju pangatähti aastas toodetakse, et rahuldada nõudlust ja vahetada välja kõlbmatud pangatähed. Seejärel hakkavad riikide keskpangad pangatähti emiteerima. Enne transportimist kommertspankadesse läbivad pangatähed range kvaliteedikontrolli. Pankadel peab olema piisavalt pangatähti, et kliendid saaksid välja võtta sularaha ja sooritada oste. Kauplused peaksid pangatähti vastuvõttes kontrollima nende ehtsust. Kliendid saavad pangatähti tagasi vahetusrahana. Pangatähtede ehtsust on lihtne kontrollida neid katsudes, vaadates ja kallutades. Pangatähed ringlevad kaupluste, klientide ja pankade vahel. Kulunud ja määrdunud pangatähed tagastatakse riigi keskpanka, kus kontrollitakse hoolikalt nende ehtsust ja seisukorda. Kasutuskõlbmatud pangatähed hävitatakse ja asendatakse uutega. Kasutuskõlblikud pangatähed lastakse taas ringlusse. Nii võivad heas seisukorras pangatähed sattuda ringlusse mitu korda. Ja tsükkel hakkab otsast peale. Euro. Meie raha.